Rigereria, abarai b'ensemo eria ekoa okoboko eserekari goetera ase ekiama gia ODM nigo bono bamoboririe omokonyi bw'omorai bw'ekiama gia Jubilee Doctor Fred Matiang'i anyare koba gakong'anya korwa ase ensemo eria y'okoamereria eserekari na gosoa ase eserekari ase keria ng'a nigo bono omorai bw'ekiama gia DCP Rigathi Gachagua abeire gagokora echeche gochia ase abarai bande abo batabwati omobaro bw'abanto Bagokwana ekero ekio, nigo abarai abwo korwa Gusii, abwo bare inse y'eserekari, bamwegereire omosike Matiang'i ase korende bamoboririe arwe ase ensemo eyio ase okoenekerigwa echeche. Egati y'abarai baria baikerana ng'a mono omonyakerogo bw'ekiama gia ODM, Mweshimiwa Gladys Wanga, Omowaziri otenerete chisemi aiga Kenya Julius Ogamba, Omowaziri otenerete ekegancha ekenene gi'eserekari John Mbadi, omokonyi bene bw'omorai bw'ense Farouk Kibet, Omochief Whip Silvanus Osoro, naboigo omogachi bw'ekiama kia UDA Japhet Nyakundi negati y'abande. Omorikito Stephen Nyariki namange. Nase egetii gi'esukuru y'oboroso ya Nyamira ase omoyega bw'echama ya ODM, ekio kiare kobwatoka obokonyi gochia ase abang'ina. Ase omokwani oyomo ase oyonde agenderera komochia omorai bw'echama ya DCP omosike Rigathi Gachagua. Ase ogochaya omogusii ane mono y'okorigia ekerogo ki'oborai bw'ense omosike Doctor Fred Matiang'i ase chingwana chiaye abwatoka ng'a tagochia gotenena nabarai baria batabwati omoganda. Lazima uheshimu kabila ndogo ndogo, hata sisi ni Wakenya. Mtu anaenda ni mtoto yetu na ameanza kutusi mtoto yetu ati jamii yetu ni kidogo namna hii, ni kama mti imesimama. Sisi tunataka tuambie Rigathi Gachagua, wewe ulitutusi wakati ile, saa hii hautatusi tena. Sisi hapa Nyanza anasema sisi ni wachache. Sasa sisi tumshauri ndugu yetu Fred Matiang'i awachane na hiyo mambo ya Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua anamdharau sana. Ee Nyamira! Ee Nyamira! ODM Nyamira ng'ai ere? Orotinge abanto baria bagoteba ODM teiyo Nyamira buna ODM noere Nyamira. Mbuya mono sana. Bagokwana ekero ekio nigo bamosabire Doctor Okeng'o Fred Matiang'i asoe echama ya ODM gose gosoa eserekari erio arue korwa ase echama eyio ya Jubilee ase keria agoteba ng'a erombe ya United Opposition nigo yabeire gekomonengeta na komobeka isiko. Nataka niambie kijana wetu ndugu yetu mkubwa Daktari Fred Okengo Matiang'i, wewe tunakujua Ulifanya kazi nzuri ukiwa katika ministries tofauti tofauti. Wewe usitishiwe huko, wewe njoo kuja tufanye kazi pamoja. Mwaigwa aria goikoyo gare gokegambi mbachaka gotorama abaruoche nabara moina aria goiko mbatogama aba abanyamate nobara intwe baito. Nigo ekero ekio bamomochirie omorai omokoro bw'ense ya Kenya omosike Uhuru Kenyatta ase keria batebire ng'a nigo enanete echama ya Jubilee gochia ase omosike Doctor Fred Matiang'i ekero echama eyio konyora yasiririe oboroso. Uhuru amechukua chama yake, chama ya Jubilee, chama ambayo haina watu. Watu wa Mount Kenya wametoroka hiyo chama, wameenda DCP. Hiyo chama iko kule, haina mtu yoyote. Sasa anachukua hiyo chama anapatia Matiang'i. Hiyo ni mtu anataka kusaidia wewe na mtu anataka kumaliza wewe. Sisi wote hapa Nyamira si tulimpigia baba. Ikifika wakati baba alipata. Saa hii Uhuru ni retired. Anadanganya Matiang'i na wengine ati atawapea urais. Nigo ekero ekio abarai abwo bagenderere kwegerera eserekari y'omosike William Ruto ase batebire ng'a nere buya aegwe entunda ya kabere ase omwaka o 2027. Ero igo tobwate omosubati omotang'ani omogusii koba omochairman bw'ekomiti ya bunge. Yana koba igo naende. Nere esababu togoteba Omonto ogokoreire amaya keumbu nkerwa. Mimi kama mama kaunti yenu hapa Nyamira, kila wakati mmesikia mimi nikisema ya kwamba tukitaka maendeleo lazima tukae ndani ya serikali. Na hiyo Serikali yetu leo inaitwa serikali ya broad based. Na tunasema hatutoki kwa president kwa sababu tunataka maendeleo. Mwenye wivu ajinyonge. Mtula City Digital, Digital. Nategereje omwaka Nyamira Comprehensive Center ga esate bato center nene ndoito bachi computer na 100 yo mwandirie maya. Na mwasana ndio CB mochiandikishe SHA mochiandikishe vibande mobwate chikura egere tene bagambia baito bonsi bitariko. Na ase a list iliyoko nominate members of parliament, she was number one. Hiyo ni mapenzi ambayo tulionyeshwa, mapenzi makubwa sana na ODM. Stephen Nyarikie Munde, Ensoko TV, Nyamira, West Mogrango, ekaunti ya Nyamira.